shortly at Clarkson on platform 1 and is 10 coaches long. Stay well back from the yellow line. Votre train de 18h28 Lakeshore West en direction ouest à destination de West Harbour arrive bientôt à Clarkson sur le quai composé de 10 voitures. Reste bien loin de la ligne jaune.